Элкъвез жемир, Али, заз са затӀни аквазвач. Месела, ракь авай къванцикай велосипеддин гъед гьикӀ арадал къвезва? За абур туьквендай къачузвайди лагьана фикирнавай. Ваъ, Али, им лап кьезил кӀвалах туш. Кудай ракь квай чил еке эфендидин тахсирдик акатзава, эхир хьин цӀурурзава. Ракь квай чилик квай затӀарин ракъуц тамамдиз кузва ва я ам са къерехдихъ акъатзава. Нетижада чаз анжах ракь амукьзава. Ракь квай чилиз жуьреба-жуьре жинсериз ракъуц хкудунин кьилдин къайдаяр ава. Михьи авурдалай кьулухъ ракьукай вуч хьайитӀани гатаз жеда. Неинки яракь, гьакӀ цуькверни, гьелбетда, велосипеддин гъедни. Вири лабораториядиз, ката! Агьмед, катин! Илис кӀаникай! Эхир им жи гьисаб. Али, фад ша! Вад, кьуд, пуд, кьвед, сад. Али! Ваъ, квез акунани чна абуруз вучнатӀа? Агьа, ингье гъед мад амач, гьатта ханвайдини амач. Заз чиз, адакай фикирун герек жезвач. Ам тахьанайтӀани чи кьиле галатун мумкин тир. Адалайни гъейри гила квез ракь квай чил гьинай ва гьикӀ акъуддатӀа чизва. Дуьз. Гьа, Агьмед, кӀвалахдани? Гьелбетда, гьатта вун гьамиша къуллугъчи яз аматӀани. ван элкъведа кьван харапӀаяр маса гуникай фикирначни? Экуьналди чӀав ава. Чаз ам Жагъай Тегьердикай, Мухтар халу, гьич жузамир. Агьмедни Али карханада кьиле физвай кӀвалахдиз ялавди гьикӀ лезгинка кьуьл ийизватӀа, бахтавар Четухъанди залан кӀутадалди гзаф ифенвай гъетряй цӀай квай вилералди гъетер гьикӀ акъудзаватӀа, гьейранвилелди килигзавай.